bác sông chuẩn bị xuống đó bỏ bỏ bồn bồn tông ốc này cầm bông tua sân tạm bỏ bọn YouTube bà bạn ơi về lên đi bạn đầm nàng cầm hôn ABC có bản to chưa môi nâng bật thiên đập bọt bỏ dưỡng bà cứ lật tập hồ sáu triệu bà lật tập hồ sáu triệu đòi cầm với chắc bình đất របស់ប្រទេសជប៉ុននិងអ្នកវិទ្យាសាស្ត្ររបស់ប្រទេសជប៉ុនទៅលើរុក្ខជាតិសារាយស្ពីរូលីណាបាទខ្ញុំបានបានពន្យល់មកភាគហើយបាទហើយឥឡូវនេះចូលភាគបន្តទៀតឲ្យបងបងប្អូនបានកាន់តែយល់ច្បាស់អំពីថាតើស្ពីរូលីណានឹងវាមានអត្ថប្រយោជន៍យ៉ាងណាណាសម្រាប់សុខភាពពីព្រោះសពថ្ងៃនេះសម្បូរណាស់អ្នកដែលមានបញ្ហាសុខភាពនឹងគឺថាច្រើនមែនទែនប៉ុន្តែ បាទការទទួលយកនៅផលិតផលល្អហ្នឹងគឺថាអត់ដឹងទេបាទហើយឈឺមិនឈប់មិនឈរអីចឹងទៅបាទចឹងសូមស្វាគមន៍មកកាន់កម្មវិធីពន្លឺសុខភាពបាទហើយកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពនេះមានការឧបត្ថម្ភដោយក្រុមហ៊ុន ABC ក្រុមហ៊ុន ABC ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានបទពិសោធន៍ជាង 20 ឆ្នាំ ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានចំណេះដឹងគ្រប់គ្រាន់ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានផលិតផលគ្រប់គ្រាន់បាទបទពិសោធន์ចំណេះដឹងផលិតផលបាទ៣នឹងរួមគ្នាពិបាករកណាបងបងប្អូនទាំងអស់មិនងាយទេបាទទាំង៣ហ្នឹងគឺមិនងាយរកព្រមគ្នាតែម្ដងបទពិសោធន៍ផងផលិតផលផងចំណេះដឹងផងបាទក្រុមហ៊ុន ABC មានទីតាំងនៅផ្ទះលេខ256ផ្លូវលេខ150ខាងក្រោយមន្ទីរពេទ្យព្រះកុសុមៈចម្ងាយ 250 ម៉ែត្រ បាទតេតតងលេខទូរស័ព្ទមាន 012981125 015981125 088 0898981125 បាទមាននៅក្នុងនឹងអស់ហើយណាលេខទូរស័ព្ទអីហ្នឹងបាទសម្រាប់បងបងប្អូនដែលមានបំណងចង់ចេះចង់ដឹងចង់ស្វែងយល់ពីរឿងសុខភាពនេះគឺថាអាចអញ្ជើញចូលមើល YouTube បាទ YouTube យើងមាន Channel របស់ក្រុមហ៊ុន ABC ឈ្មោះហៅថា EBC ពន្លឺសុខភាព EBC នឹងជាភាសាអង់គ្លេសណាអក្សរតូចក៏បានធំក៏បានដែរ Y EBC ចឹងទៅហើយដកឃ្លាបន្តិចមកអក្សរខ្មែរវិញណាពន្លឺសុខភាពចឹងទៅចឹងឃើញហើយណា Y EBC ពន្លឺសុខភាពវិញមានទាំងអស់ក្នុងហ្នឹងបាទពាក់ព័ន្ធនឹងបញ្ហាសុខភាពហ្នឹងអាចអញ្ជើញចូលមើលចុះហើយកុំភ្លេចចូលមើលហើយជួយ Subscribe ជួយ Share អីតតគ្នាផងចំណែក Facebook បាទ Facebook យើងមាន 2 គឺអសរឡាតាំងទី 1 ប៉ាងលីហើហើយអសរខ្មែរទី 2 ប៉ាងយឿនអញ្ចឹង Facebook មួយណាក៏បានអាចទំនាក់ទំនងមកហើយទី 2 ជា page បាទ page ហ្នឹងគឺមាន 3 page បាទគឺ ABC ពលិសុខភាពហ្នឹង 1 ដូច channel YouTube ចឹងដែរឈ្មោះ ABC ពលិសុខភាពដែរណា page ឯហ្នឹង YouTube ហ្នឹងឈ្មោះតែ 1 page ទី 2 គឺប៉ាងលីហើហើយ page ទី 3 គឺប៉ាងលីហើ ABC អញ្ចឹងមួយណាក៏បានអាចទំនាក់ទំនងមកតាមប្រព័ន្ធទូរស័ព្ទក៏បានតាម Messenger Facebook ក៏បានតាម page ក៏បានហើយបើមិនអញ្ចឹង Telegram ក៏បានអាចទាក់ទងមកលេខទូរស័ព្ទទាំងអស់គឺមាន Telegram បាទអញ្ចឹងឥឡូវខ្ញុំបាទសូមបន្តតែម្ដងណាពីម្សិលបានពន្យល់ហើយណាការស្រាវជ្រាវរបស់ជប៉ុនទៅលើរុក្ខជាតិសារាយស្ពីរូលីណាលទ្ធផលស្រាវជ្រាវនឹងគឺថា គេបានស្រាវជ្រាវឃើញជាក់ស្ដែងបាទស្រាវជ្រាវពិសោធន៍ឃើញជាក់ស្ដែងនៅអត្ថប្រយោជន៍របស់ស្ពីរូលីណាហ្នឹងអញ្ចឹងខ្ញុំបាទសូមបន្តតែម្ដងកុំឲ្យខាតពេលណាបាទស្ពីរូលីណាហ្នឹងអញ្ចឹងដុះក្នុងប្រទេសមួយចំនួននៅក្នុងបឹងទឹកប្រៃបាទមានអាកាសធាតុក្តៅណាដុះជាធម្មជាតិហ្នឹងឯនេះគេយកមកដាំដុះបែបទំនើបហើយ បាទហើយលទ្ធផលស្រាវជ្រាវនឹងដកស្រង់ចេញពីសៀវភៅដែលមានចំណងជើងថា The Secret of Spirulina អាថ៌កំបាំងរបស់ Spirulina អញ្ចឹង អាថ៌កំបាំងរបស់ Spirulina នេះគឺថាមានការរៀបចំឡើងដោយលោក Christopher Hill បាទគាត់ពុកមាត់នឹងឈ្មោះថា Christopher Hill ណាគាត់ រៀបចំឯកសារទាំងអស់នោះប្រមូលភស្តុតាងពីក្រមវេជ្ជបណ្ឌិតនិងអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រជប៉ុន
chỉ tràn vô màu đông chia sẻ phơi mà các bạn đầm bấy ở mình lúc bàn dốt ông bia thạc bình giáo cho bó xả lại nâng này ca sao chiều đang dẫn đang ấy thạc hình chùi tràn nà bật lật đập hồ xả lại đang chùi group này tầng ó tăng pi tự nôm phải em chụp ngư thalam cần thalam sau crop chim crop hom crop pe phổ biến nâng nếp nệ lăng bài tức đọc bạc nệ chú sọ rồi liệt lùm bên chùm ngư răm rây chỉ trang tiết và group tập này và group tập này hãy cầm hôn IBC dân miền spirulina mà cả nó phải bạp xa dịch mấy dân miền spirulina bột mà cả đi nâng phần lật tập hòa bọc cầm hôn IBC nâng về lơ kế tròn thả dân miền spirulina hay dân miền mà cả thiệt này về lò chè nếu mà cả nâng mơm khẳng cầu nâng ạ và chui cầm lăng chui cầm hay chui ọ môn nẹt sau pleasure pet nè nẹt heo nẹt hot nè nẹt đầu mình tiêng ấy đang bậc cái na sẽ mê chỉ vượt sau ọ côn ấy đang mà cà nó kịp ra ơi ấy đó sờ rai đang bậc giàu viết thông thề chẳng còn chụp bón nó kịp ban bậc châu luôn kia nè tới chia spirulina mà cà nè rồng chạ chụp bón đang cứ mua hào thà Japan algae đang và chẳng là lớp khi bạn xong từ châu to pi mà sờ mình nhá bà này pi mà sờ mình nhá bà pi mà sờ mình nhá cứ thà spirulina chia phần lớn tập là há đấy bị phục lốt cùng phong rồng chạm mà đấy khi bỏ chia phía xa khmer máu đó bà hay chia miệt thì ca rương khay khay thế à nâng bờ dương trong đằng chỗ ba dương an là à tập bọt nâng vô tại mà đòn phù miệt thì ca rương mùi mùi nó với sâm miền tập bọt bà anh ấy đôi chia dương thay chủng non chưa người được gọi thay về chia miệt thì ca rương đó này khmer dương học dẫn đó bà ấy dương trong đằng thay về dương mà dương mà những cái riệp rộp khăn ông đang tỏ và là chậm nay bê an chỉ phải ông lê dù nà mình nghe đi và chẳng dùng cắt cắt vô thầm đó và spirulina chỉ phải lên được phát là hát để bị phút lốt của bốn rộng chạm mẹ vật chiến sát liệt trọt đáng ông bí xa để chết bóng bón đỏ cha rồi bảo vệ và nâng ạch thay thì bài đôi đôi nẹ ná cứ đôi Tokyo Stress Research Society đôi xa mà cũng xa rào chiếu chùm người stress rồi bó thì cứ đông Tokyo nế bà chẳng cái sao chứ đều từ lỡ sợi năng nè stress nè anh nên thở quá đó thôi mà chết cứ chia cáp chia bát bật bật cất sầm rap chìm ngư rồi bỏ mà nốt nơi sầm mày tụm nơ bà spirulina chia rồng one sau cái phép đó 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 là album pot sầm rap cái chia chun chụp bòn bà cái đấy cái thà thôi mà chết năng ơi chia bát bật bật cất nô bà ở chui ở chia bật bật cất nó cứ thôi mà chết năng anh đó sầm rap mà nốt nơi sầm mày tụm nơ nếu chúng ngư mình đâu nó sẽ tụm nợ chúng ngư mình đâu sẽ mày tụm nợ mà chúng ngư ơn á cặp bè phổ biến tức nôm phải em lơ chia mấy đó nó sẽ là sẽ mày tụm nợ mấy đó sẽ lại nó thơ mấy đó vậy spirulina nó cái thai chia rồng quan là o bằng phật đấy bị chia chôn nhập phật mà này ta bị chia chôn nhập phật nó còn từ tua rồng quan thống cứ spirulina này và của spirulina nó chui bị chia chôn nhập phật nó ở sọc của phep là o rồi đỏ lử rồi đấy dụ quen nhau lưu bị phục lúc dụ bọn ông quen những kỳ sau có việc quạt lọ và quạt tuôn tiên sài nâng và nâng là tha thịt bài đòi nọ lô Yasu Saburu Suki nè đây chỉ sát tra cha nếu sắc chú lại ọp rung này dụ cái thang phần này chất vật chia tì cổng tốt show nè cái này chẳng hiệu bàn phần dụ là lấy chô tự đo vẹt thiệt nè chẳng spirulina xâm bố bài tự đo xa để chết một bón á protein ก็มีนวิตามินก็มีนไรก็มีนสารเช็ดปอเสียอันนี้คือนักขนมนั่งกับเพลงไอ้เจ้าเหมือนดูแต่การสเตรสเหมือนดูแต่รวลไอ้นั่งกลัวปลาเนี่ยปะมันจำไปเนี่ยรวลเลยเนี่ยมันรวลแล้วก็เต้าปลาได้ปะปู่ดำใบเอาเกาสิกายยังแต่ตัวบ้านเดือดสารเช็ดบอมปอนกรุ๊ปกรอนนะมันจำไปถ้าโอ้ขยมตัวรวลมันขยมปลาแม่นี่สมัยเหมือนดูตู้ตื้อไอ้การนับปลาต้องกินพอดีจมือเชื่อมุกนะปะบองบองโอนกลัวกูตัวตัวตีนอ้อยบานชาวนุ่มพดเฉมวยนั่งสเปียร์รูลินานั่งดึกยมบาทไอ้นั่งยมพักนะปรึกมิงไงหลังเอกนี่เตี๊ยบายเฮยนั่งมาดองมาพยสามสกรอบเนาะบ่าแล้วโจลตะดอลแวะทำไมบ่ายังมือกาทัดบายมวยเตี๊ยบ่าแต่เชื่อมติการเรื่องถ้าเฮ็ดเอาไว้บานเชียสเปียร์รูลินาคือเชียอาฮาเปะฮุกโกลบ่มน้องดอกจ้ากู้อ่อยพยับอะไรแบบนี้บ่ามีดิการเรื่องนั้นจังเมาจังแต่มาดองสู้เชียสมนูแต่มาดองนะสู้แต่ให้ไอ้บานสเปียรูลินานั้นนะคือเชียอาฮาเปะฮุกโกลบ่มน้อง
nè bẹ hú cô bẩm nong đỏ trà dương hạt thầm multi purpose nè và miracular multi purpose nè và này thật bẹ hú cô bẩm nong đỏ trà đó cô ấy nhập ao bẹp đi chẳng cái trong dây tha mấy ban sài đấy đang vừa ở cha mà lấy hãy vừa prao trâu trâu mục mà lấy nè chẳng hạn đó bẹ hú cô bẩm nó à cặp bé của trâu à sả lạ của trâu à thơm của trâu à tầm rong nôm của chuối cái này quyền chẳng hạn đó à lồng pen của chuối hay đấy ban về trâu trâu anh chẳng và nắng dừng an à tập bọt khẳng khăn ông về tới cái miền sa mùi mùi đang hơi và an tới bờ vú mình nghĩ thế nắng an rọ khai hay tôi che phía xa ấy tiệt phía xa nắng bật chạy cái tê tiệt phần này khang pê tiệt à nắng bàn tàu ruồi bẩm chẳng thế che phía xa ông lê mồm mồm nắng mình vô đây mình vô ba đây ba chẳng dừng an phần tay trong bật chạy chun bong bong ôn ôn thả spirulina đấy về ao cha anh chẳng máu pi với sụp bố bay từ đâu xa để chết bẩm pon ba mình miên rốt cái chết na mũi nó lớp phục hành đấy miên xa là chết bom pon chả ăn đôi spirulina tê mình miên tê cái đấy dân mưa tận đi mấy nhá nè protein của miền ó rai của miền ai protein rồi hốt đó chết sắp hiểu rồi điện ó rai vitamin xa là chết bò ba bộ bộ enzyme bộ bộ fiber bộ bộ carbohydrate bộ bộ khoáng thoa mà chết cái đấy khăn ông rốt cái chết ta mũi nó vừa sụp bố bay nó chả ăn chùm rồi đại dương trâu từ tua tiên bản lái play chơi rob sấp mốc mình xem ai ở phòng bàn xa để chết ông pon đôi spirulina phòng nè anh chàng hỏi về miền từ tua khâu ấy về multi purpose ấy nè về miền về hút cồn bầm non hơi trâu này trâu nu ăn chục ăn cho anh chàng bàn tham đôi spirulina mà cả ấy chia bật lên từ phần mì anh ngọt trầu lấy chữ ấy của phà anh chữ ấy của phà anh còn là dương bật thay bật thoi tới nè spirulina mà cả nữa chữ ngữ ấy còn đằng này vì bố việc bảo hộ cô bầm nón, ba việc bầm pon cục này như xa để chết bầm pon từng on đang về miền đất to khâu ấy, nè về miền tu này thì bảo về riêng riêng luôn này cho miền hà học sập mộc này xa để chết bầm pon, nè này xa để chết bầm pon vitamin protein rải vẫn cần mở, anh chàng hỏi anh đang hỏi cái hào thập về hộ cô bầm nón, ba trâu trơn, anh chàng hỏi ban kỳ ao dương an nắng miệt cà rương nắng kỳ đặc khay khay mà ao dương hỏi ao dương an khẳng khăn ông nâng, nè ba và là dân nhà các cổ ban an tâm và hiện tại nằm ban đi khi bạn thôi chỉ sai video này rồi bỏ bỏ bộ ban duel sân khai bị bùa chưa chạy thà bỏ bộ mình ban sau chưa điều an nó tê nè chẳng hay đối với ban chia spirulina cứ chia há về hút cô một nón đỏ tràng cô hiểu bao bài đi bình tốt bị sau chưa điều rằng là on được giải quyết được năm mốt สาระสำคัญระบอสเปียร์โดนัทที่บพตรบาลเลียตรด่างไงเนี่ยปีมุนนุกิดังตรมไตเชียอาหาบมปอนทอมดาเต้เนี่ยปีมุนนุกิดังตรูดังสังไข่สังไข่ปนดอลเปิลสราวชิลลุมอัดเมาบันดังเวตาโออันนี้ออชาเมนเทนอันนี้เมนอาหาทอมดานะอันนี้อาหาทนำจุยออเชียถ้ามันถึงบมปอนเนี่ยนะไงเนี่ยกิดังเชื่อไงประตอปีกิสราวชิลลุมให้มูลละให้ได้บันกิจำไปตสราวชิลลุมđôi xa tại mình nuôi dương sọc ngay thở ca xa để chết bầm pon chờ ơn bầm phốt hay là o vì phú à ha bỏ dương vì mình nghe bàn đi mà giang tiết à ha nâu nông bị phục lục ní về tàu dựa cài chân này ở hơi và vì mình miền xa để chết bầm pon bị thoa mà chết đi chẳng mình nuôi tuôn tiến à ha cài chân này cụp tập khí cụp tập tế năng anh chẳng mình nuôi nó à dụ khlây อายุกันแต่คลายเต้าบุกซ้อมนั่งกระตาเซ็งๆเดียดก่อนแต่อาหารนั่งมาจมในทมมาจมในทมโอปมาธามูลให้อายุคลายนั่งเวียนมีอาหารชะลอนย่างก่อนแต่ให้ในอาหารไก่ชไนอาหารอับอาหารวิจชอบต่างอ่อนนั่งเวียซีจมในซึ่งแต่จัดสเปซสเปียรอยด์นะไงมาพีพีรอยเดียดเวียดอยซากระตาเซ็งๆจังเตอร์แบบดอยซาปงหอมโตอันนี้ยุคใครได้ซาปองหอมมาโตนะบ่ายุคใครได้ซาแต่สีพักนะชลูต่อเต็งเครียนั่นยุคใครเด็ดอ่ะบ่าสีพักกำลังชลูเนี่ยเกิดไวเนี่ยกับจักเนี่ยแต่ย่อยนั่นไงเด็ดอันนั้นก็ยุคใครเพราะนั่นมาจากไหนทมนั่นคือหายบ่าจัง
bất tuột bị sao chiều giang là ắt là on riyapel đập bị chân am mốc xa ra chết xa ra sầm khăn ra bao spear rồi nát tim phát ra ban liệt tật đàng và dân khả năng nâng đôi bàn của dồi chân nát khả năng miệt cả rương nâng và nâng ắt thà thì bài đòi sastracha Hiroshi Nakamura PhD DSC board member director Japan Japan Science Association và này thà chỉ sastracha lục Hiroshi Nakamura nâng quạt riêng đòi PhD nè DSC nè chia sự mặt chức nè cả nạc cảm cá nè dụa nè sự mặt cung vượt chia sách robot Nhật Bản và lục sát ra cha Hori Hiroshi Nakamura nâng và chẳng quan ở thà thì bài ấy khởi tham miền ca bọc bùm sai nâu cả thà thì bài bọc quát nông nông sập hầu chùm nông chương ác cầm băng robot Spirulina nô và này cứ kê bị chùm mà kê bị chùm cái đấy đó và rụt thọt kê bị chùm cái đấy nhập đạp bị trốn để tôn tên đằng ca chấp râm và này này xa rai nâng nâu bà tê chụp bọn ca bị dù mà hơi nâng ạ ấy xa rau chơi mình tâm mà lời thế là dù chân nằm á bong bong bồn bồn á mà mình tâm mà lời thế à này bị thi chụp liếng nè xâm rạp tự tùa nẹ nì bôn rồi hốt đọc rạm rụp và đại bàn bọc bùm xài đại bàn sao chiều phần lật xài đó ngạ đấy chẳng mình thòm đa đấy miền trào ơn kia nó mình tích kia tí đại kì vô kì sắc xa sao chiều tôi lưu xài đó bà sức tập hiệp chiếc báo cua ôi nhạc ở rộp bọc spirulina nâng cùng rú chê chùm nếp này khẳng bệt đỏ trà chùm mùi chùm ngư tương đồn phá em chùm ngư thơ lớn nâng chùm ngư khôi bọc bọn rộp đề hát đối đại bản rê ca chạy sát đánh đòi cồng cụ bệt cho bốn đại lịch lô cho chàng rụp cái đấy và dân dân mơ mơ hay nè ná nè nè riêng rộp ạ thà thị bài nó cứ thà sở mạc côm sao chiếu chùm ngư stress nó tì cồng tốc xô đại quạt riêng rộp ạ thà thị bài có thà phật sức tự phía phía bào nè cái đấy cái bào biện nè phật sức tự phía phía bào là lời dân mơ mơ à nâng cho bốn nè bào biện nâng đại dân bọ chìa bì xa khmai máu bào bà ông lấy bào biện thật treatment và treatment rồi có cure và effective treatment nè nè đấy bác sĩ phê chia báo cua ở nhạc ở robot spirulina dừng mơ mơ và anh phê báo lấy ai nè clan nào ta chỉ chơi rừng rùng chân mình prom từ tour score cao bên đây mình phê báo đỏ sốt à phê báo là sốt nhưng từ tour score lấy ba phải chui phê báo hơi nè, còn thế cà phê báo mình men ta rương sốt sơ mai môi đấy, à hà nó có phê báo đấy, từ tuổi tiền là hà tấu chia, từ tuổi tiền là hà khóc chứ, đấy đấy nó nguyên chẳng cái đấy, nhưng gì sơ mai nghe sôi sôi đập, đấy bong bong ôn ôn cả đại quạt mình vô lấy quạt thở, phê báo lấy à nó thấm bầm pon bầm pon, à bầm pon nó ấy phê báo, bầm pon đo cầm đất dân chia chừng ngư thở, bà ấy bầm pon mình đo về trừ chừng ấy. Nâng chẳng là chẳng dân ở dùl phía xa nâng phong ở dùl phong đó bà mà nụ dân dân đăng ấy à hà bò dân nâng chỉ thăm nằm ấy chỉ thăm nằm thò mà chết đấy nâng bà có là mỗi bị thăm nằm kì mía mỗi thăm nằm thò mà chết bà bận bận dây bà rương tự nôm phá em ấy à nâng thăm nằm tự nôm phá em nâng mân mên có là chui tục tùl thế mên chỉ lẹc cái nạp chiếc bà lò chia đấy tục mình chọp phong mà nế à nâng dân dây ở bàn dùl chẳng ấy đó bà ấy chấm nai sợi spirulina này về men chẳng dây tha về mình đôi thanh nắng bắt đầu bị cho chuột chuột cào sạc lồng pè nhọ đầm bay ở cào sạc lồng pè những người thừa cả là o lằng quỳnh nhé bà chẳng về miền mục nghe khóc nghe chẳng chẳng bật sét phết chia báo đọc cua phết ở đọc bò spirulina nâng cùng rú chơi chấm nẹt này cùng rú chơi chấm nẹt cùng rú chơi chấm nẹt ban đây là miền xa xây kê thứ tè ruồi ơi về chơi chấm nẹt nếp này càng pè nè cái nhé này càng về đỏ cha chìm mũi nâng chìm ngưỡng từng nôm và em nè anh chẳng cái thời tay cái sau ruồi sải ơi chìm mũi nè cao chìm ngưỡng từng nôm và em nâng à cái do spirulina nâng tàu bị sau ruồi sải ơi họ chìm ngưỡng thơm có cái sau ruồi sải hơi nâng chìm ngưỡng khôi bọc bòn đồng lề hà chìm ngưỡng khôi bọc bòn đồng lề hà chìm ngưỡng cái bèo bùi viên đằng ấy bà đằng ấy chìm ngưỡng khôi bọc bòn đồng lề hà nè đối đại bản rìa ca chạy đánh đòi crum krupe chìm bòn lệ thôi chả rụng cái đấy cầm cúp bê chụp bắn nâng cái bàn riệp rộp ắt thắt chiếc bay
ແລະជាក់ស្ដែងមកថាអ្នកនេះគេប្រើទៅអញ្ចេះវាជួយអញ្ចេះប្រើទៅវាចុះប្រើទៅវាបានលទ្ធផលអញ្ចេះចុះនោះសពបែបយ៉ាងទាំងអស់មិនចឹងហើយបានលោក Dù một vừa chia ai cả xa đầm bay ôi mà nút nâu lớp bị phục lốt Nơi dù đăng miên chia phía xa ông khlê Phía xa bà răng hay đăng phía xa ở lòng mong Bà chẳng hay bọn bọn phôn phôn Bàn bàn dù ta mở dạ Đó YouTube channel EBC ní Dừng tiên vô bà giáo dạy bàn đó Cùng cùng ao dừng chư rứ có chư hơi Dừng mà đăng tốt đọc sai được biệt mạch à phải lật tập phần miền là ai miền sắp bẹp giang ấy đâu tập đầu ở luôn chứ rư có chứ mình toàn dịch nguồn đi đâu tập đầu ở luôn tàu ram rai nguồn tàu là bàn nè nâng đòi xa ấy đòi xác quá bò đầm miền nâng quá chấm đẹp đằng ai chấm đẹp đằng với cả trên bị cả sạp chứ nghe cả riêng cả sạp chứ nghe ai bây giờ ở sạp dương bàn vô lên nam áo tầm xuống cái ao prau hiền prau phong bà miền đặc là tình tấu kỳ thà ôi tôi prai tôi chưa chơi chơi bỏ chào hay miền đặc là để cọt vô nắng cọt hồ tôi lui prai bàn cọt prai bàn lọ hay sọc của phep cọt nó còn lọ hay cọt vào ở lui nữa tam bật chặt cọt chẳng prai tiệt na nếu về miền trắng hay nè là ọt miền lật tập phep đấy bà cọt đạp cọt vô nó cọt chẳng prai na na cái như vậy khóc nè trắng nè là nó cứ tha đăng mình ba ai chăng tới côn trao tình ao rư cò chuồng cao nè côn trao tình ao mình prá họ có miền nè đây nè lục ta lục dây khác còn vô chăng tới trong prá nè tình hỏi côn trao khi mà ao prá về miền chăng của miền cái đấy ba ai côn trao mà ao prá mau bị côn trao nó về bàn riêng bàn đáp ấy đó là côn trao cho ngồi prá mình chọn prá mau pi lục ta lục dây đó bàn tam đan bàn xoay nhớ cái đấy chẳng hơi rương ca cả prom kia nó về mình nghe đại nó à chẳng hơi bàn là rương sọc hiệp này và riêng riêng khuôn năng ai biệt đội che biệt đội thà dương chọn thừa bồn ở miền lục quá và để về xa lục về xa thò hào thầm mấy đứa nhau mình chạm về xa thò đấy ở dương trong thử bón dương trong đặt tiền về ở miền nè miền sờ đặt tiền ở về cái dương ở miền dương dương ở miền thạo vị cá rồi còn dương ở miền chẳng hạn ấy tại miền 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 lục miền nè miền sờ trong nè để bận ba nè cái giống việc chè cái này hốt việc cầm ro thả à lấy dương của miền lối miền chẳng hạn hay lục có đi muốn bận ba thì họ dạng cái đấy ไอ้ ਲੋក นิมนต์บรรบาดแม่นประสงค์ธรรมดาទៀតព្រះอรหันต์ទៀតเนี่ยที่ฮอจังนะอึ้งจังกํารอเกิดมีชวนគ្នាจังนะบ่ากํารอเกิดมีชวนគ្នាจังให้บ่ซั่นน่ะយើងមានទាំងព្រមចេះកើតមានជួនគ្នាទាំងប្រសងជាព្រះอรหันต์ផងហើយយើងមានសទ្ធាមានលុយមានកៈមានចង្ហាន់ thoái bậc tiên tới đó prayer hon tiết ú bon mình đang giang na giang đây đây bon vô mình ở bằng hơi đây và rọp chiết rọp và chiết đang ai nè anh đang trong bây giờ chun thả vừa cầm rọ cọp chun cái này chẳng đó nè cầm rọ đó anh chẳng hay cái nông lương spirulina nó coi chẳng đại để tạm bọt bị sao nè vô nè đang gọt lùi hay nè để miên lùi nó kêu mình vô mình đằng nè ấy mình vô mình đắng mẹ thằng bật lên tập phong mình bật cay đấy à phía bật cay rồi bao viết đâu tập bật cay anh chăng tụ bây giờ mình prá có viết đâu tập bật cay bây bố thom mà chia về ao máu là bò nó tụ bây giờ chào về thà chia là bò chẳng mấy cô chia thà chào tam ca mình vô là bò dừng tới phần tới thom mà chia bao viết cứ về ao chăng nè na bán prá nè nu cứ bán sọc cổ phim là o nè đang chăng đó ba đang còn trong phải vô ao bò bò buồn buồn bán chia bà chẳng nè tức nôm phaim nè thlâm nè cặp bè bổ viên ấy prơ nà bà nè lá chư cặp bè bổ viên nâng ú ram rai ấy nâng tờ rôs ấy prơ nè bà nè lá thlâm ấy chẳng tờ nè lá tức nôm phaim ấy chẳng tờ bà ấy nâng tờ rô rô bò ấy prơ tì bà ô chui mình bàn chẳng ấy bàn thả lớn ý bình lật tờ phòl miên chùm nè đằng miên
bà lấy dân mơ mùi tiệt nó mùi tiệt nó cứ process the phép của chạm rắm tôi lỡ ba nhà hai chùm ngư nâu chùm non dương nè cái đấy chùm ngư chùm non dương chùm ngư sắp ngày đang miền chùm ngư ấy khá đấy chùm non dương chùm non sắp ngày đang ấy bà và sự tiếp của chạm rắm tôi lỡ chùm tôi lỡ ba nhà hai chùm ngư nâu chùm non dương đôi chuyện tiếng nôm ai em rồi liệt thay em sau khi gặp chiêm có hóm lạc nè năng nè chùm ngư năng on năng gặp bè phụ viên tiếng nôm ai em lỡ chiêm sau khi gặp chiêm có hóm sở lạc thà lơ mấy nó sẽ chỉ ngư cho non dương ấy ba cho non dương nó chỉ ngư cho lá nó cho non muốn sau đi ba phù quay quay về mình kỳ mi về mình biến chiết pull nè về chẳng ai quay về thò mà chiết phía cho lá là vì muốn nó dương phát tức đàn trường cô ấy chẳng tư nè ở bánh hai tì và đã lâu hiện tập phật về đắp pull đòi ra kỳ mi cả sự cảm rồi có tức là cái bánh tháng năm sầm lấp sầu sầm lấp sầu ấy nâng ấy và lâu bị muốn phật cái đấy mưa cô mưa ấy nâng có bóng tập phật sấy phật sấy phật và cho nên tôi nhỏ là lâu ở thế mình ai phật về đắp bàn ấy khổ thân nặng đòi ra nó không tức nó nguyên xa thiệt pull xa thiệt kỳ mi sinh tam là vậy cả thua cả sự cảm sinh cả lần này nó chẳng hạn nó chưa rửa mùi đây dương cao chỉ ngư nước sầm mây bắt cho bón đôi sao viên chẳng ai và chẳng phải sinh được phép cuội chập rắm tôi lớp bánh hà chỉ ngư nước chấm non dương đôi chia từng nôm phải em rồi lệ thalam sau cọp chiêm cả hòm cái đấy quái nè đây từng nôm phải em nè rồi lệ thalam sau cọp chiêm cả hòm lại số bốn nè nè số bốn nè spirulina men lệ cả nát là o ở cho sầm rắp cài prai riêng cái nâng plau chết là bao nhiêu chun chụp bòn cái đấy bà cài prai riêng cái thòm đá dương ọt bàn cài prai riêng cái và tới chia xịt riêng cái đến với miền trung ngư nó chư ni chư nu mình chụp mình cho ấy chăng tới nó riêng cái việc đáp việc đu hay chăng bà ấy đòi dương bàn prai prai được cài riêng cái nó mà lò ấy ta riêng cái là ốp lời chết có bị lò đây bà lời chết có bị lò đây ấy ta chư cho ra nói lời chết có giáp đây cái đấy cười nhạc chư du du tới quên quan để chập khăn chập chiêu chao, các mình khăn mình chiêu chao lên như vậy rồi quay bưng nó còn miền đây, anh chăng, nó về miền tập hết nè, trừ dù tông quay bưng chăng tàu, nó lên dây lên đây ấy ở còn miền này, cái đấy, chăng là nước spirulina nước miền lệ cái nào là ở ở chỗ sầm rắp cái prai riêng cái nước plau chết ở bắc địa chôn chụp bòn nước ạt tha thịt bái đòi lúc vị trí mình đất ta giặt đá ta cười chi nè đây chi bà nâu mau pi scon chia lai toàn là sa nước vị trí sa nó bỏ chết nó thì còn tổ show cái đấy giờ mới sợ mình đục lập bay đây kì sắc sa pi sau ạt tha thịt bái nước kì bị sau ở hay để cái lược chiều miệt thì cà rương mau nó hay bởi dân trong đăng an lùm ắt tộc nông miệt thì cà rương nâng tiết tơ tại khi ông còn là lược trù trù hình chăng ạ hay mơ chẳng hay bàn thạ bong ồn ồn cua tại chóc vô ọc ca nó bà hỏi bàn sốc cổ phiếp là ồ mình chăm bạch tập chia chôn chụp bòn tê nó bà chia chôn khả mai dương nâng ạ và nó bà bạc đây khả mai dương nâng sâu trong riêng trong sốt trong che trong đăng ngay tê nè tam ca sự kiện chặt đầy nâng quạt rì rì đồng phơi chè môi nâng ở quay đều ở phải giàu ba khơi đôi sập ngày nâng vừa lai ấy chăng kha ba si ni si nu ấy chăng bằng hai miền si à côn cô tâm ca nó có miền tiệt ấy si chau tôi có miền tiệt ba kha si cả đau kha si ấy sập bẹp giang will mà việc will việc cả là đang đầm bay ấy đầm bay bàn kì mờ hay mà nó đang chôn chặt mờ này chăng đó mờ ta ọt phải giao đang ai ọt miền thảo trong bàn chấm này đang đặt luôn ọt đó chẳng hay bàn chấm này nó vừa căn đã ruồi tàu ấy đó là ọt chấm này nó đào bay vừa vô nó có làm man đây làm rốt vừa vô rốt tháp bao vừa đau à che mình đó ngon về mình cá mẹ tập bao nè mình chẳng hãy bàn khá kê mình chạm bạch chẩm này bê cái nông cao phải vô lấy tí kê rô tập bị thi sát bao nâng ai nè
bà cái rồi thì sao bầu thơm mất ơi mình đừng nâng về ai đừng chưa chạy tiền là ngúng á mình chưa chạy tiền sạt vui ấy đó bà và là cái giống về mình tàu rùa chứ ba tàu rùa của bà mình dây ở cái che về hát bên đôi chia ắt cao ba sọc chân mình dây bà mình bị vô lời kỳ chết cứ tha ắt ắt tàu rùa đi mà chia nâng cao máu cứ chẳng bà ắt từ rồi bị thi sa ấy cầu bị ca bị vô lần tê để chẳng hay bong bong bồn bồn vô bàn và màn có vô tư hay còn tay khi nhóm còn là một bình tu này tí đó chụp này đằng chân nè bà chân bà sư tử phía của chạp bà rắm tôi lớp bà nhà hai chùm ngư nâu chùm non dưỡng đôi chìa tực nồm phá em rồi liệt thơm sau gọp chìm cả hôm lặng nè đấy miền trang tiết mến ta chùm ngư bà nắng chùm ngư trang nè spirulina miền lẹ cả nạn là o ẩn cho nó sầm rắp cái prai riêng cái nâng phần chất là bóp chế chôn chụp bọn nâng ạ thị bái đối với chạm bình đất ta dạ đá ta cử chi nế bà chân liệt thơ lâm tự nôm phá em sau khi gọp chiêm của hôm ấy nâng chạc ăn giờ linh ấy nè là tự nôm phá em đó chạc ăn giờ linh ấy nâng cả nơi dương bàn prai ở dương kích phát bị ca chạc ăn giờ linh đó bà hay bị cửu hiệu bọn lên chơi mà tùm nẹ tùm nôm mà vô à ní khi lực ạ thị bái sẵn khai nè chia bị xét đọt sáng chân phí sự phấu át cầm băng robot spirulina đã sắc xa bị sốt sao chiếu đòi crom bị chạm bình đất nâng crom nhẹ sao chiếu chuyển chuyển chụp phun và rồi bong bong ôn khơi chạm đây thà nè việc việc về chăng việc bứt chăng ạ mình men trong che thật dây che thật tha thế nè cứ crom group bị chụp phun nâng kêu khơi chạm đây chăng và lấy dân một buổi tiệc ប្រសិទ្ធភាពក្នុងការការពារនិងព្យាបាលណែឃើញទេមុខព្រួញវាការពារក៏បានព្យាបាលក៏បានណែវាល្អអញ្ចឹងហើយបើក្រៅពីនឹងព្រាបបានដូចជាឱសថជាដើមឡាក់ចុះឱសថតាការការពារការពារហើយព្យាបាលព្យាបាលហើយណែហើយម្យ៉ាងទៀតការពារនឹងវាងាយផងបាងាយផងមានអច្ឆៈវសង្ឃឯងដើម្បីការពារ chừng người thợ mày nâng chạy đau mà nó ở ở đâu ăn thì co ấy nâng chạm vào sàng nâng vấn đề mình thợ đâu ăn thì co hay dương ọt cà pìa về ọt thay toàn về về miền sọc phía là hút mền thế nó không giờ lắm chạm vào sàng ở miền ăn thì co giang na cả đó vấn đề bờ sân là pub ta sẽ là hút lui thợ đôi chân kia đồng anh nên chăng đó chăng về sầm khăn một phát dân thầy tòm ôi score pin là bò na để chuối là bò na để bầm phẳng nè đang chăng ạ và chăng spirulina nó cứ là o nó bong bong bồn bồn mờ mờ cái đấy tôi thì tìm vía cà pia có bán thầy phía báo có bán đang chăng ạ và xuất được phép nông ca cà pia đang phía báo chìm ngứa rồi liệt thà ấm đang chìm ngứa cần thà ấm và cần thà ấm đi về mau pia rồi liệt thà ấm làm rai dù khai chăn nằm pê đó tìm phát đang chỗ cần này đặt cần nó tệ tật ai ai cần là mồm ấy nó cứ ai chui ban cầm hôn đi bc chui ban chân cái này đây ta ba chui ban chân nè cần thầu nó lực lên từ về đồng nạc cao trong cái đói cô chui ban đây hay bị giang tiết tàu cá prà lui chân ba ta chui cần chui ai chết tàu cá prà bị lật phòng lăng chân mục hỏi tàu cá lui tiết nè đòn nè chư nó có đòn đồng nạc cao trong cái đói lui ở linh nè tầm mòm school đăng thà là bọn đi là o giang na giang ná lưới anh đi nhỏ ngay từ thơ mấy về thờ cà phê và ngày mà giang tiết tụ bay miền lưới có bị nguồn đá bê kha và là mòm dương ọt bàn đọt sài ọt bàn trầm trâu bật bật cót có rô mình khớ nhá ấy đó là rô khớ nhó linh bà đau o sang linh nè nó chọc bắt ở miền này tiết chẳng ấy bà đàm phía nhà bọn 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 chẳng ấy bàn kế trâu cá xoay dối sao chiều mơ ba hay bà cả lại để cua chập rầm hay dừng riêng dừng dối dừng snap phố chuông cáo về ai dừng nó chư tới ngày cả rồi hay bà tụ bây thì dừng mình chư có ở phục mà đài dừng rứa có bong phố ồn dừng bố mình u cao máu với miên chùm ngữ còn là muôn hình cả rồi ta nè na ban thay tóm nè nu mình sầu nghề chư đi hay nè để ở thay tóm nè ngay nè để trâu rồng cua chư không có gì vậy về chập chập nè ngay chẳng bây giờ bạn vô bạn đăng chân tứ mà dân school cả lại school lịch tour sắp school cầm hôn ai bây giờ ở taro rêu nè cái đấy nghe vậy nè ai taro tới chúng cá chăm khoi là hốt đắng vô bây giờ bố nè đây
cái hào tham mình bọc cọt bọc chia mình cho bán người bồ ta và thò mà đá cà rô xí về che ta chẳng ấy đôi bọn bọn ôn là thà ơi à bọc cá đôi từ kia sai đôi từ kia nè lá có tha tập kê bọc cay tha kê che cho ấy đôi từ kia ta cho dừng tao ham cọt kê mình bán cà rô xí dừng ham bán đi và kế có trâu cà rô dưỡng có trâu cà rô kế có trâu cà chùm nánh dưỡng có trâu cà chùm nánh đôi từ kia tê nè bọn tay chùm nè chùm nế nhưng có đôi kia nè ai chẳng dưỡng chơi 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 lắm rô ni rô nu mình chụp mình chơi chẳng có nè ấy mà rồi nắng về miền là pram phe rồi lõ hay là cao sập pram phe rồi mình sâu lõ chẳng dưỡng và có chơi đa chul cần long cao sập pram phe rồi nè ngay của cần long phe rồi nó vừa thôm plau nó vừa thôm ai chẳng kích sâu rùi chơi ấy đôi dương bằng tray chẳng là thì hó nữa bà dương băng sầm nang chăng á sầm nang dương sưng một phần sra năng thở năng từ hó nữa ai chăng trái chồ lá bà miền đập pram phe rồi ấy để trái ắt chồ bùa nguyên đầu sol pram phe rồi tiết ai chăng tàu cái này nó có chồ sầm nang năng đây họ chấm nay ai à là o nó pram phe rồi nó từ hó chia sầm nang à lâu sra môi thôm à ai sầm nang năng ta 5% này chùm này đầy sạch năng chẳng bia nghe bong này nạc bán nghe thế hay trái nghe chồ đấy và chồ mùi mùi sẽ trái xôi á đó và thì họ chẳng được cho nó priệp thiếu ở vô là chẳng chẳng hãy bán bong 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 chê thật chuộp mình chụp mình cho hay đòi dù tôi chụp khó chụp khói chụp khó chụp khói lên trong chụp ở đâu và lên trong đập lên trong chưa bắt đầu chụp chụp khó khói là hôn ba à nâng bên trắng dù dù tao ở à na có đôi à na đấy về uất đôi từ kia là chẳng ai đấy và nâng đo làm nạc cao mùi chẳng ai đó về tìm phật nói thơ mấy lần nhưng tao ham khoát kì mày bật giật kì lộ đồ mày và nâng chẳng chẳng ai bàn lấy cái riêng gì vậy cái riêng tha cái riêng an đó tam ca bỏ prai ấy chẳng tâu nè bà nó bọt bì sau tệ tôn nâng bánh hà sọc của phép chùm ngư nâng vừa ọt đôi kia vừa đăng chúc bạc bì chùm ngư mùi mùi vừa ọt đôi kia nè à nâng chẳng ai chẳng bà ta mình nghe chứ nè kè nâng khi ông xong bà vô trăng cho mà ta mình nghe chụp là bỏ là ọ bật thế mình nghe đi bì bố hai đây bàn chẳng à là bỏ là ọ nó vượt tay vượt tạch nè bà ấy là bỏ cái vì mình là ổ với tràn vô mê tên chẳng dân chuộp ta tràn đúng không anh và được dùng dây ta plâu thống mà mỗi plâu chừng yên tối nghe ta đã cho lên áp nghe thì chẳng bật xếp được phép không cao chia bán nâng ca bia không cao ca bia nằm chia bán chừng ngư rồi liệt thơm nâng cần thơm spirulina chia mật chỗ bái không cao sẵn cua nâng xâm át thơm để chụp chôm ta đòi ổ xuất rồi bọc chia chôn chụp bọn kì đấy thơm để chụp chôm ta đòi ổ xuất bà này ta mà nuôi nông prao sốt chứ ra nè hay là sốt về kỳ mì à mà sốt về kỳ mì à ấy giờ đang ấy kỳ mì về pa po lấy mình là riêng pa po thầu mới pa po cục từ mục này anh còn là thầu nâng về chỉ chấm này mũi để trâu pa po ngon ngô nấu bê để dưng từ tuổi tiên ở sốt nâng chả ăn bê bà phụ thầu nâng về chuyện nè bằng bay ở sốt nâng cầm ao về nè xa là chuyện kỳ mì nâng cầm ao về sạc cắm mà nè bà ủa nâng về pol pa pol ngồi ngồi chẳng tới chẳng à mà sinh bầm bay nâng có việc thâu rong kêu hình tinh tinh đấy tinh tam chẳng đai đôi đôi dương thả ba lỡ kia vô cần sáu và dương mình cần sáu dương cần cần đai chẳng tới họ cần đại cô lên chẳng tới riêng ấy đôi sạch thính thì họ nó biệt thì vô lên chẳng và dù giúp khôi ở thứ ba lần thì nâng chẳng đôi kia đại thà nâng chẳng bà chẳng spirulina chia một số bài chui sầm cua nâng sầm ạt làm cái đấy đôi sao vì miên phổ cái hao thà antioxidant chán sa để chết vật đánh chết pol chán bà không spirulina nâng ạ hay vì miên tiếng chlorophyll lần đầu tiên chlorophyll lần còn chụp này mũi này cá sầm ạt chiêm đây sầm ạt chết pol đây đấy chẳng hay bán nè nè, prai quạt bàn, prapa thà spirulina chỉ một chiều bái, không cá sừng cua, nâng sừng át, thấm,
để chụp chôm từ đời ở sốt chẳng hãy nhẹ để bảo ở sốt chứ nó chẳng bạch tàu ca bảo nà và bắt đầu khi ông sẽ đài và dây cho dây lăng nơi ta sẽ đài mình đúng mình vô lăng sẽ đài khá lăng mình sẽ đài tích vậy và hay mình đang chờ thơ mấy ở kỳ vô phụ kỳ với mình chọn vô và mà mình đang thơ mấy ở kỳ vô rồi kỳ ạch chọn vô lắm nè và ta plom một phai đâu vô là tầng ốc plom một mạch lũ đôi thế ông bị che tầng ốc nếu bởi vì tâm rồi đôi ta phải chul sần lấy chăng na và họ lâu đã nó tức một tớ cô trường thuộc bảy đàm đó ai máu phù tức một phát che họ linh phù một phát che lấy hao máu phù lột mà ngày ngày chăm tập phù ra mà bà nào về thưa mấy về tâm rồi tê nè là vậy vậy về chuyện thòm chiết bà vậy vậy chuyện thòm chiết nè cả cả lần máu cổ miền bình nhà miền ca vô đăng vừa khóc khóc nia viêm đôi khi nè tê ca sần xăm ốp bạn đi say bị cẩm nát bị thòm bị chiết muôn máu khóc khóc nia sần xăm chùm nè đăng nè sần xăm ca trăng che trăng đăng nè vừa khóc khóc nia đôi khi nè nè chẳng về miền tam tầm nào đăng anh nếu mẹ tam tầm nào nếu bọn bọn phụ phụ để không soát chi không vô đằng đó của che tư nè đây không nó tam tầm nào đằng từ nè và chân ca atha chỉ bài đòi vị chấp bình đất nuburu ichijima đây chỉ sát tra chá nu sakom chi lai ni mahap chi lai ở sốt sát chmu tha sen mer meriani nè bà chẳng đi cứ sốt tai chia doctor nè sốt chia vui chậm mình đặt nuburu ichijima sốt ta sát ra cha cái đấy bà chẳng bong bong buồn buồn chập đầm vô là có mọi khát nè có mọi khát về sđai bà sđai trong thà là bỏ lọ tại dương về bàn đăng bàn vô chẳng spirulina nè nè để cao chỉ người thà mới chậm bạch tàu prà cần thà nâng thà chậm bạch tàu prà hơi đầm bay sầm át thầm nè cái nhất cái nhị ruột kệ bao sầm át thầm ấy, tại thầm dưỡng với mình vô bao tụ bao hay nào cả, nè vô spirulina vô tất chlorophyll tụ sầm át, nè đang sầm át bài thòm mà chiết đầm bay ở thầm nó nguyệt đa còn ở miền chiết pull tràn pe, phù dưỡng mà ngày nó cứ tháp bầm plain thầm, còn tới ác ca sầm át thầm ở miền tê, nè chết ta bầm plain, ta bị chết ta sầm át ở miền ai đã chẳng chư thầm proy proy mà nè mà đong khá chư chư rồi đất tàu tiệt đất tàu và đòi khá chư đọc sạch mà hari thầm đang tiệt hay nè à cà pia nó là ó nó spirulina mà cà nó là ó khăng bồng phốt khăng cà cà pia chìm ngư đọc sạch khăng thầm mà bong bong bồn bồn và cua tại bàn prapra bà dương che pay che khá miền smart đầy nâng nó dương prà prà mình men pay khai tiền chào là ngôn nghe và của bạn prà prà nè chẳng là lời đi cường tha pê bê lia tràn hơi khi ông bạn vừa cả thà đi bài bật năng cho cùng mọi tràn pê và thầm sai sập để tí ấy nào tràn tiết đó mình men bật năng đấy tràn đó và dạng tích của châu pram của mùi phịa này lấy chặt tục thà chỉ phịa tì pi trầm năng đó chẳng bong bong bồn bồn trâu cá sông chơi và hay cá bị cua dọc bao chùm ngư em xây đang sông chơi màu cầm hôn ibc và tẹt to mà lấy tour sáp miền và lấy tour sáp tam page tam facebook a telegram a tầm đẹp tầm đông chơi chùm bao lấy tour sáp không hay vào ban tour sơn na xài video này hơi nếp hiện thì pi này lật tập Paul Sraucheo Spirulina để thua lắng đòi công việc chặt mình đất nâng công nè việc chia sẻ chụp bon nè bàn vô bàn đăng complete share to khnề phong nè chui chạy làm lệ chụp lại đăng to khnề việc đai chia bị say hương sốc của phep nó sầm khăn trên kê bằng ao hơi và miền ấy sầm khăn trên sốc của phep đăng tê nè miền lùi miền cãi dạng ná cả đói tài chư hãy cho phải miền ấy tiếp ai chẳng dương cùng trăm bách tục ở chư hãy ban tàu bình đất nô nè trong sông bị chạy cái này đang dừng cà pê cầm ở cà chùm ngư à đang ban chia một số bài là o tại bởi dương thấy khi ông tàu bình đất rồi chùm ngư à đang với là o ấy mình ấy thấy là o ấy rồi tới chùm ngư bị tung cà thay ấy dừng rồi toàn pê với lé à đang ở đây và nó cho bởi dương cà pê cầm ở cà mong tới với mình là o chiêng mơ mùi na là o chiêng à cà pê cầm ở cà
hay nâng à bình nứt khơi cao thay thay nè bà về cà phê mà nói cái lo chiến sập vặt tập hiệp chiến thế đấy à chẳng đôi đôi dương thầy à lỡ sẽ mà đào tôi khơi trâu của bùng lùi con lùi mà tổ thế việc lịch chạ sau đó việc lịch rồi có mình bàn chạ sau nó có bùng lùi bùng cạnh à chẳng mình tàu bùng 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 kia bà mình tàu quay kia chập kia ấy chẳng tư hay chung cá trâu nó về khăng đai về miền cập lương miền ấy chẳng tư viêm cua thân nặng và thì ho đấy nè thì ho để cho bà dân ban chạ sau rồi mòm tới với mà lo chiêng à sau mà tô đầm nó vừa miền đuổi sai nhất thay máy pi chuan thiệt tới chạ sau pi chuan thế này sai đòn lừa kia nó sai đòn yolan mà đặt nè anh chăng viêm mình phải sai chiêng à róm viêm sốt vặt phải chiêng anh kim trong phải yolan phải thiệp chăng ba bịp thiệp ta bà dương ban ca phía chạy ở mương nó món có quá ở mương nó món à nó ngay mình nghe vậy nè trong lực kia phải nè máu say mùi phong và vô chạy còn một con cầu ấy tiệt à, chẳng sau bay buồn cho ấy rừng ấy để vô bàn sửa đế nè nâng chẳng ấy bà dương ọt bàn chạy tục đó là khơi nhớ cạnh ấy tục bụp ra kia nâng chuông cá trâu bay bột một tiệt của miền nè khi ông này đang đôi kia cho bây giờ cà phê cùng ở cà ớt mình lo chiên dân chăm bánh tôm nứt rồi khơi đó khi ông cà chỉ ngứa là đi khi ông tàu chia ba lại toàn phê về lía anh nó có lo hơi còn là chấm này lôi chia ba cũng phải chờ nè bây giờ bàn cà phê cùng ở cà ớt anh đang mà hà lo bồng phật ai mà hà lo bồng phật nè nên trong bây giờ chu nó bị thiệp giờ chăng á na và chẳng là lời này phê là cái trang hay bong bong bộ bộ nha xong ở con trang chụp bộ cả tù sản á hay xong chui chạy rùm lê share video to to cái này hay chui subscribe nha ở bàn trang phong và còn trô tự lưu sốc hợp hiệp nha cái miền ấy bắt đầu tạo đi cao bị chùm nét đăng năng nha tại cả bắt đầu chùm nét đăng lấy về chi chùm nói xong khăn nha và tụ bây thay dân ôi chia thì họ thay bởi ai ôi bán thay ôi chia chia mà rẻ năng nên tích hư tiết đây tại bây giờ đó chấm này đang dâng lên chư bà đòi nè đang chẳng á đó chẳng cũng lấy chui share to to cái này xong xong họ cũng xong chuẩn bị để chụp cái này nộp hiện thì bay và to tiền.